Ашьха ҳаракқәа, аԥсабара ԥшӡа, аҳауа зҩыда, ҳтәыла анҭыҵ зыхьӡ хара инаҩхьоу аӡиа Риҵа ӡынгьы-ԥхынгьы аԥсшьаҩцәа дзыԥхьало ҭыԥуп. Аԥхынра аӡиа Риҵа кәалы-кәа џьухыԥшылоит, аӡынра араҟа иаатуа асахьа зынӡа аҽакуп. Уи аԥшӡара еиҳагьы иханарҭәаауеит асы. Вообще в Абхазии нам очень нравится. Мы любим Абхазию. Первый раз приехали зимой, раньше приезжали всё время летом. Хотели её увидеть вот зимой. Очень добродушный, красивый край, вкусная еда, отзывчивые люди. То есть, ну, очень всё хорошо. Страна души. Шикарная Рица, мы очень довольны, советуем всем, приезжайте. Ашықәс ҿыцынтәи аԥсшьара мшқәа рзы Риҵатәи амилаҭтә парк иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа. Иҟоуп зхала иаауа, иара убас аекскурсиақәа ирыцу. Аха ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны иаҳҳәозар, сынтәа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷк еиҵоуп. 2000 рҟнынӡа атуристцәа сынтәа иаҳа имаҷуп ҵыԥх аасҭа, аха сынтәагьы ибзиоуп. Сара шәсызҵаауазар, ҵыԥхгьы сынтәагьы рыҩбагьы рекорд ҳәа избоит. 10 мш рыла ҳара иҳадҳкылеит 10 000 инреиҳаны атуристцәа. Ҵыԥх иҟан 13 000. Ԥарала иаагозар, 6 миллионк инреиҳаны аԥара ҭанагалеит Рицинский апарк. Уи зегьы еиҿкааны ишьақәыргылан, амҩа, асы ҳазлеит арыцхә 6 рзы. Уи уахынла аҷкәынцәа, механикцәа, инспекторцәа рыцқьара иаҿын. Риҵаҟа амҩа уанаақәлалак, иаразнак иубарҭоуп Риҵатәи амилаҭтә парк анапхгареи аусзуҩцәеи ҳәоуеиқәшәарыла русушьа. Араҟа ӡынгьы-ԥхынгьы арҽеиратә, арԥшӡаратә усурақәа мҩаԥыргоит, ажәакала, напы адкыланы ирымоуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы, 14-тәи акилометр аҿы аҭыӡқәа рҿы иамҷҷаз ахаҳәқәа аԥсахра иаҿын. Цандрыԥшь аҟынтә иааганы абас иамҵны ихаз аҭара иаҿуп, абыржәы идырԥшӡоит, идрыцқьоит, излажәбо еиԥш, аҭыӡамцқәа зегьы абас еиҿаҳкаауеит ҳәа ҳаҿуп иахьатәи амш ауп. Аӡиа Риҵа аҟынӡа иҟарҵома? Ари иалагоит аԥхьа с первого километра ҳәа, первый километр ҳәа ихашьҭоу, абас ихыҟоу, и Риҵа аплощадка аҟынӡа абас хабалагьы иҟаҵо алыбаара иаҿуп, ушьҭа умак рыгым алгара азыҳәан. Аӡын дуӡӡа аҷкәынцәа аусура иаҿуп. Макьаназы араҟа аӡынра уныруа иҟам. Агәалаҟазаара бзиа узҭо аԥсабара цәырҵра асы даараӡа имаҷуп, аха иагьа ус акәзаргьы амҩақәа есҽны идрыцқьоит. Абри абра ҳахьгылоу 23-й километр ҳәа изышьҭоу амҩаҿы умак ишьҭам, аха ҳара ҳтехникақәа иҳамоу ала атуристцәа иӷәӷәангьы иаҳзааит сынтәа азыҳәан, 18-й километр аҟынӡа ҳтехника бжьаҳгеит. Ибзианы ҩынтә-хынтә иаҳцаратәы убас асы ӷәӷәаны иҳазлеин, алеира иаҿын. Азыҳәан ибжьаҳгеит, ҳамҩақәа ҳрыцқьеит. Иӷәӷәаны асы анҳамоу, аинспекторцәа уахынла ара иҟоуп усгьы, егьи абжьара спецтехникақәа ирықәтәоу аводительцәа уахынла иаангыларатәы иҟоуп, рҭыԥқәа мазеиуп. Нас асааҭ 2 рзоума, 3 рзоума, иҩагыланы русқәа нарыгӡаратәы убас ҳаҿын. Изакәызаалакгьы амашьына хәҷума, амашьына дуума, нас ҳахьнеиуа ижәбоит, иаар ҟалоит, амҩақәа бзиоуп, иақәԥсан абӷанҷ ыҟоуп. Агьежьқәа уи аԥхьа инаргыланы, ҵаҟа КПП изысҳәаз еиԥш, араҳәара иаҿуп. 32-тәи акилометр Цветной родник ҳәа изышьҭоу аҭыԥ аҟынтәи иалагоит аҩадарақәа. Убри аҟнытә амашьынақәа аԥырхага рмоурц азы араҟа есышьыжь амҩа абӷанҷ ақәырԥсоит. Амашьынақәа рызегьы машәырда, зегьы уахь ихәлоит, аԥсабара рбаратәы, ҳасасцәа роума, ҳауаажәлар роума, абра аҳзааира иаҿуп, ҳамҩақәа еиқәшәоуп. Абри сара исҭахызгьы абра ҳашьҭахь иҟоуп атарзанка, убри асқәа анлеиуаз абас иаҳдырбеит соцсетьқәа рыла, ателефонқәа рҿы, абри аусура иалагеит ҳәа. Ари тарзанка аусура ималагаӡацт. Ари проверочный ҳаҷкәынцәа, нас иара зыргылаз, проверочный ҳаидықәырҵоз ауп. Егьи аҩԥсы дкаҳан, машәырк ҟалеит ҳәа абри зегьы ирҳәоз, ари атарзанка аусура ималагаӡацт ҳәа убас исҳәар сҭахуп, ирдырратәы ажәлар. Ишыжәбо еиԥш, иара еиқәыршәаны игылоуп, нас аԥхынра аус адыруазаап ҳәа убас ҳгәы иаанагоит. Иахьатәиала иара аус амуӡеит. Иара убас, Риҵатәи амилаҭтә парк аҟны иахьахәҭоу аҭыԥқәа зегьы рҟны игылоуп адыргақәа. Знак хабалак иахьгылоу пикниковый аҭыԥқәа рҿы ихгылам ҳәа акгьы ыҟаӡам. Хабалак иара кыдоуп, абар абжәы ари жәбо родник ҳәа ихану, абас мацарала хабалак игылоуп, атерриториа апарк аҿы иҟоуп. Егьи абжьара амҩа знакқәа роума, хабалак изахәҭоу иара ԥсахны, зегьы изахәҭоу иҟоуп, нас игәазымҭо изыҳәан абри аԥсабара илахнагоит акәымзар, егьи абжьара азнакқәа хабалак изахәҭоу дара рҭыԥқәа рҿы игылоуп. километрқәа хану, иарбан километр ҳахьыҟоугьы, изахәҭоу зегьы иргыланы абас иҳамоуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы амҩан ҳара дҳақәшәеит аԥсшьаҩцәа ныҟәызго Дамеи Мықәба. Дамеи иашьцәеи иареи ирымоуп рхатә фирма, урҭ рмаршрутқәа ируакуп Аӡиа Риҵа. Аус зуеижьҭеи 2-3 шықәса роуп иҵо, аха есышықәса амҩақәа еиҳа ицқьоуп, еиҳа иԥшӡоуп. Зыхәбатәы ақәызҵо имашьына игьежьқәа бзиақәа аҵаҵаны дманшәаланы дааратәы дыҟоуп. Аԥсабарагьы аԥсшьаҩцәа иааҳго иргәаԥхоит, аԥшӡарақәа иҟоу аӡын еиҳа ааԥын ҭагалан аԥшрақәа рҽаԥсахуеит азыҳәан иргәаԥхоит аԥсшьаҩцәа, ргәы иахәоит, есышықәса иааларц рҭахуп. Акызаҵәык ҳарҭгьы ибзианы иаҳрызныҟәароуп, даргьы ҳаԥыхьа еиҭа иаалара азыҳәан. Иахьатәи аамҭазы Риҵатәи амилаҭтә парк аҟны иҟаҵоу маҷӡам. Иаҳҳәап, 40-тәи акилометр аҟны амҩа ҭшәан, иманшәаламызт, аха иахьа уи апроблема ӡбоуп. Абра ҳашьҭахь астоианка ыҟоуп. Ҳаԥхьа смотровая площадка, озеро Риҵа, аԥсшьаҩцәа хаауп. Ҵыԥхтәи апроблема даара иӷәӷәаны иҳаман, ҳамҩа ҭшәан даара. Обвалқәа ҟалеит, атрещинақәа ҟалеит. Нас иааит аҳәынҭқарра аҿынтәи нацпарк аиҳабцәа, ирӡбеит убас, абри амҩа ҟаҵатәуп ҳәа. Ари имаҷымкәан аус адыруланы иҟан, амҩа дырҭбааит. Сынтәа аԥсшьаҩцәа иааҳзаауаз абри аныҳәамшқәа рҿы даара ибзианы ҳамҩа ахьеиҵахыз азыҳәан ҳастоианкагьы ибзианы аус аҳаруит, амашьынақәа аивасра азыҳәан ибзиахт. Абри сынтәа уажәшьҭа ааԥынра асфальт ықәҵаны иҟарҵароуп. Нас проблема хәыҷык иҳауазгьы ара ижәбоит, ҳамҩагьы хәыҷык иҭшәахит азыҳәан, обвал ҳаут, абра 10-ҟа метра ианиҳамзар, абри ааԥынра аҟынӡа уажәшьҭа иаргароуп, аӡын агәҭа ҳҭагылоуп. Убригьы иаариашаны изахәҭоу асфальт нықәҵаны, егьи абжьара убри иҵегь ҳаԥхьа аусқәа ишьҭоуп, иҟаҳҵараны ҳауп. Иара убас иаахәон атехника ҿыц, иара асы ақәгараҿы акырӡа иманшәалоуп. Абра нас погрузочный ҳәа иҟоуп, абра ауаа амашьына стоианка аҿынтә ианаалак ауаа хақәдыртәуа аспринтерқәа. Егьи аганла ауаа хлыбаауа. Абри ҳашьҭахь ижәбо аиолка нас аплощадка смотровой ҳәа зышьҭоу ауаа хныҟәо. Иманшәалаӡамызт, алопаткақәа рыла аграпақәа ҟарҵон, ари асҟара асакәгәара имариаӡамызт напыла. Еилеилацәажәан ҳаиҳабыра аус аганахьала абри даара иаҳҭахуп ҳәан, шнек, ротор ҳәа абас напыла иукратә иҟоуп асы зыршәо. Амни иалаҳхәеит сынтәа, даара иманшәаланы бжәасқәа анлеи, ҳаплощадка ҳрыцқьеит. Амашьына ауаа хақәдыртәо посадочный ҳахьашьҭоу убри ҳрыцқьеит, выгрузка хаау, прогулочные все наши тропы, нас иҳамоу зегьы, зегьы изахәҭоу еиԥш ирыцқьаны, амни ароторла убас иҟаҳҵеит, даара иманшәаланы иҳауит, даара ҳагьеигәырӷьоит. Ауат ҳарахь амҩа акәзар, иахьазы иаркуп, аинспекторцәа ракәымзар, егьыс аӡәгьы ахалара азин имаӡам, избанзар, аӡынтәи аамҭазы уахь ахалара шәарҭоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.